Bajor odhikar ek ok dabi loi rajpodot lamilak Changma porbolokkun. Agartala bajor dabi thagi dujelak ekkan bijogi andolon. Tripura Changma Satro Joda arhaniye rajpot sojei dilak. Bajor morjada de poribo, sikker odhikar de poribo, ei slogan-no loi. Agorir habideng Jibon Bosu Chakma a Iruk Sobananu Subol Kumar Chakma dagi sangbadik somare songbomi oinei holak Changma bachan Tripura rejjor gojil oye baj ijebe gojilo poribo. Changma orok a baj madiye habil mattor de poribo. Noole amar mujung dinun andare gumi jebak. Je iskulanit Changma baje lega sigileyo marksheet-o tuli dora no oi, sei onnei oleito poribo. A Director of Kokborok and Other Minority Language Department-or pogodangi Sodorok magazine-or baleditte sorkari editor de poribo. Sobananu Subol Kumar Chakma aro hoye, jedok din sorkare ei dabigani purei no dibo, sedok din ei andolon solibo. Hitte ibeni bana bajor larei noi, ibeni amar tigi thebar larei. Habilor hoda mojim ei dabi, ei odhikar hittei no pedong. Bharodor songbidanor bo mojim hangodok jadi gottigunor sikke a baj rokke guribar odhikar age. Tripurat hi Kokborok, Mizo a nanakkan baj a sikke odhikar no pan? Salen ami hittei badaile jedong? Amalloi hittei onnai odo? Se badeyo Changma bajor ugum panan bana sikke song odhikar pana noi. Iben rejjor sudom a bijok baje ragebar poide. Porbolokkune Changma baje lega pora gurineyo juni marksheet-ot no ude, salen iben onnai. Satro jodar ei larei bana jador noi, iben jador bajor larei. Rajpodot ecche pogodang olo Changma jador nijjo dabi. Jador sin majara bajebatte ecche tara aro bijogor ro meli dilak. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte bege somar bodi follow guri thago Jumsodok Times loge. Patturu turu. Tripura sorkaror jadi madi Changma bachan rejjo baj ijebe de poribo. De poribo, de poribo. Tripura sorkaror jadi madi Changma bachan rejjo baj ijebe de poribo. Tripura sorkaror jadi madi Changma lega mattor de poribo. De poribo, de poribo. Tripura sorkaror jadi madi Changma de poribo. De poribo, de poribo. Manong nai, manong nai.